Ur mod da stourm eo ar Redadeg. Dibabet hon eus din stourm dre ar blijadur, dre vodañ an holl tro-dro d'hor yezh. Ha setu bremañ neuze e kinnigomp deoc'h en un dreiñ war-zu ar varzhoniezh, war-zu an arouezioù. An dra-mañ ivez a zo pouezus evit magañ ar stourm, evit magañ ar spi, ar spered hag an awen. La Redadeg est une manière de se battre. Nous, nous avons choisi de le faire dans la bonne humeur, en rassemblant autour de notre langue. Nous vous invitons à présent à vous tourner vers la poésie, précieuse pour nourrir la lutte, pour nourrir l'espoir et notre esprit inventif. Neuze, pediñ a ran da zont dirak ar re 'neus skrivet an destenn, an destenn 'neus graet Tro Breizh gant an ASC.